Añárar koum ibá luksán ói zargói, dóngco ói zargói. Añára ze kessú koum de asé dec bidecé sáhan ar ói giyói. Decór bútore asé, Bangladecór kemot asé, biyaggúne miliyaré ekkeda ettefakor ekkeda de asé, mani rasta ittar gorí, ekkeda boladde tagot cókti banai. Zeén niki añárar hók añára faibolla, añárare zulum goijjé de Mog Borma, iínoré mariyaré bodola loibolla. Ekkán hotá de asé, hámica añára fottí uggúa gurúfor modé hoói. Lekin koum ibá ettefak óibo de rasta yiáno dahá no zar, no óibo, zar zar faáthi loi tete baá duli dahá. Te héndilla óilde asé, eçé honó ar hoibólla nái. Añára guzori de iíno behár, ar kiyólla guzoittám, engo eré de asé guzoribólla mone nohó báiyain. Te añárar koum zodi ettefak óito bóli, añára onoráttu engorí dec bidecé foriyad decór modé ekkeda bíça zurai no fari, gór zurai no fari, zaga zobin zurai no fari, endilla de asé mani duk gorí duk gorí foriyar gulami gorí gorí hái hái. E foriyar gulam boniyaré endilla gorí hoiyátor de asé haçai di féli duniyattú zaitam boni engo báfa giya de asé, báfani aiyé. Añárálla añáráttu báfani aiyé de no. Fura koumolla báfani aiyé de, añára kiyólla foriyar decé decé foriyar gulam boni zaigói engo yari. Añára uggúa decola koum ói baade añáráttu dec táki, zobin táki, meçi táki, añára kodor no gorír, añárar cómbotti añára Mogor dumor di, Mogore dumore hábai diyaré añára foriyar decé decé zaigói, yián báfani aiyé de. Ar foriyar decé decé gulami goittí goittí moriyó zaigói. Beci koum ókkol añárar manúic, añárar koum, añárar zat. Foriyar decé decé, bidecé bidecé mori zargói, fuçi zargói, suké dec ar no dekí. Decóttu neille de asé, decót zai góli baijjé de nái. Endilla moza añárar manúic ókkol rot bol furai zargói, burá ói zargói, bocí zargói, biyaram ói, biyaram ói mori zargói. Decór azadigán no dekíyaré mori zargói de manúic ínoré meçir tole foijjonto de asé mani ki cánti no faibo. Zeén niki añára honóttu moijjí engóile cánti no faiyúm. Decór azadi no dekíto de Allah zodi loi giyói de óile, dilor moze de asé moronor baade uddá afsús yián táki zaibo. Ar añárar koum ibáre ettefak keéngorí no farír, añára engorí buzái hoóite foijjonto héngori aró ohomano aiyé, beci ocánti ókkol aiyé. Te étolla mor báiyain ókkol, hámica guzori guzori hoói de ki, añárar koumor bútore zedún manúic asó, biyaggún ettefakore ek platformor moze aiyóre añára biyaggún mili tagot cókti uggúar moze banai. Añctho doccúa no banai faáthi. E hotágan barbar huwát así. Lekin añárar koum ódiba beci gumra koum. Monor uldá soloiya koum. Monor uldá hoilé onorá só. Dec báñgi giyói, koum luksán ói giyói, tarfore yó añáráttu átiyaror faáthi hoówa asé só. Uggúa loi uggúa no bone. Toi iín átiyar zuraiyé de kiyólla, faáthi banaiyé de kiyólla, haré basaibólla, haré hók loi dibolla, de asé mani honó giya nái. Tarfore yó Arkanor zobinor bútore Arkan Rohingya Salvation Army ibá hók goróre asé de yián fura duniyair kuna kuna asé de Rohingya zatittú raite dinor hóbor beggúnottú asé. Beci mehénnot, beci mehénnot ókkol gorér zan kurbani di. Aró oinno oinno faáthi ókkol asé de ítara zodi zai, zodi Arkanor zobinor moze zodi mehénnot goittó, añárar koumor hók azadi faite añáráttu deri no laito. Toi de asé añára beci afsús gorí de ki añárar koum ibá endilla obus kiyólla. Kessúye gorér de asé átiyaror faáthi Bangladecór héçak loi. Ar kessúye gorér de leidari dec bidecé adde Bangladecór kemottún. E leidari goréya gorók, ocubida nái. Tará leidari gorér de óileyo ódode nizor koumolla abas tulér dile añára cúkuriya goijjum. Lekin ítarattú saport táka foribó de. Ítarattú fulli saport táka foribó, Arkanor zobinor moze ham gorédde. Hítarar uzu diyan diyóre, hítarar uzu báfa sinta goríyaré, hítaralla ki laibo no laibo, ki diya foribó no foribó, rotor modot, malor modot, janor modot, hár ekkán modot zodi añárar lidar ókkole goittó buli, añárar ham beci muúmikká de asé, torki óito, ojut óito, mojbut óito. Te ótolla báiyain, añárar koum kessú fori roiyé lidari loi, ar kessú fori roiyé, ki hoó de, átiyaror fathi, 30 zon loi, 40 zon loi, 10 zon loi, 20 zon loi, házaro fathi banai. Toi koumor fuain, nojuwan fuain, beggúnore zodi juwan fuain, beggúnore ettefakot aniyaré fathi uggúar moze botti goittó kiyólla, añárar fathi beci mojbut óito, dhoóñr óito. Taagot beci ekkán boro taagot óito Arkanor zobinot. Moge dume de asé lari no fare de endilla ekkán taagot cókti óito. Yá zodi házar uwá party banadde óile uite 10 zon, ite 10 zon dohól gorí gorí manúic rakí dedde óile, ziyán hók asé híyanor mazé tíyai ar beggúne mili ham no gorédde óile, uikká 20 zon, ikká 20 zon, uikká 20 zon, zar zar party loi te te sibi dóri boi tákde óile, ham goríya honnúa asé ar? Ekmatro ham goríya asé Arkanor zobinor mazé ARSA. Zodi RSO no banaitó, ARA no banaitó, Islami Mas no banaitó, hítarar bútore zedún fuain asé, híno zodi Arkanor zobinot ze ARSA bointo kella, lakór uore Ruáingattún Arkanor zobinor mazé Ruáingar military force óito. Tóile héçe Moge dume de asé fit bái no faittó ar. Moge dume añárar sombotti hári loiyé de, híinore sibi dóri rakí no faittó. Maronor zoriya de asé mane ki Arkanor zobinottú Mogottú dec eri didde ói foittó. Toh añára saidde ki añárar koume ettefak óiyore miliyore mojbutir sáte Arkanor zobinot larái gorí, zibá añárar zalem ducmon Mog bagi terrorist asé, itarare mitai felo. Yar bade zalem military zibá niki Arkanor zobinottú neeli giyé goi, ibare goilto no don. Añárattú ham yíanor mazé gom gorí pabondi diyaré fura koumottún miliyaré ham yían gorón accíl. Zibá Mog bagi zalem terrorist asé, ibare mitai fela foribó. Yar bade military government zibá asé, ibare Arkanor mazé ar goilto no diya foribó. Tóile Arkan añárar ói giyói né, hámaká ói zaibou goi. Añára zodi hé mozin gorí de óile, añárar koumottú hámaká ettefakor sáte ham yíanor gora foribó de ki, Mog bagi terrorist asé de itarare hótom gorón, military Arkanot goilto no don. Zalem sorkar zibá military asé, itarare Arkanor mazé luma théng dito no don. Tóile endilla no di faridde óile Arkan de añárar ói zargói. Arkanor hókumot añára banai fariyum. Añárattú zedún niki Ruáingar fous ókkol military tákibo, iín beggún Arkanor zobinor hókumot boniyaré military ódode añárar iín añárattú tákedde óile ar honikka aiyóre Arkanore dohól gorí faribó né? Bilkúl no faribó. E hotágan hámica buzái buzái koumore hoóat accílam. Añárar koume ziín niki ziín tinnúa party, RSO, ARA, Islami Mas, itarar buzónot hondilla asé hozani, itara gorédde ki, goríbo de ki, yián hoi no farir, tarár dilor hotá. Lekin tará sob somoi fori táke Bangladecor héçak loi. Bangladec sibi dóri, Bangladecor sóoli. Taráttu Bangladecor sóola foredde no to. Itara Ruáinga óide óito gile, Ruáingar maar feçottú óiye de óito gile, maar dinna dec ziyán asé, yián luksán ói zargói, yiánoré na sóola foitto. Híanoré zaiyóre na hefazot gora foitto, híanot zai na ham gora foitto. Héçe zai ham no gorí, Bangladecor gudar hañsa hañsa, zoonor hañsa hañsa, faáror hañsa hañsa, fakká fakká tará 30 bosór, 40 bosór félai dedde óile, hóiyat furai dedde óile, toi keéngorí añára hók azadi faiyum? Ar zodi beggúne zodi ARSAr uzu saite aidde óileyo, ARSA uggúa dhaáiye hoto, hoto goríbo? Zedún zalem ókkol asé, military bóli, Mog bagi óiti, héndilla Ruáinga koumottú héndilla de asé, mane ki ducmanai gorédde, itarar loi óiti mukabela goitte óiti de asé, tarattú óran ói giyé, fán ói giyé. Uggúa party lagai diyaré sai táile óibo né? Beggúnottún party híbar mazé, ARSA tonzimor mazé bol diyóre, doromoro goríyar de asé Arkanor zobinot zibá larái, akéri larái asé, hók azadi fade larái. Híba hámaká añárattú gorón de asé fóros ói giyé de bout deri ór. Te ótalla bóli, añárálla bóli ibá de asé akéri ottó aigiyé, akéri ottó. Noóile moron, noóile bason. Noóile koum furai zaibói, noóile koum ibá basiyóre ammotto de asé mane ki seti uçíbo Arkanor zobinot. Noiya gorí zindigi gorá foribó Arkanor zobinor mazé koum ibáttu. Hámaká añárattú tagot cókti estemal gorá foribó Arkanor zobinot, jane male. Beggúnottún ARSA bonon sára hók fooni nái. ARSA boniyóre fura koumottú 45 lak Ruáinga asé, ódde éçe bútottún sirif 1 lak, 1 lak zodi añára fous banai faijjí óile Arkanor zobinot, ARSAr fúañti zodi añára ARSA boni faijjí óile 1 lak, Arkanor zobin añárar, otometik añárar ói zaibói goi. Añárar honikkottú loi diya no foribó, honó internationale, honó ICC, ICJ, añárar dec loi di faribó de namumkin. Ói no fare honódin. Biccác fúddara gorí no faribó ICJ, ICC, ICJ dec loi di faribó din. Honódin ói no fare. Ehón soledde bolor tagot. Ehón habos holomor tagot no soler. Ehón soledde ze zare mari fare, Zomin híyan tar de, dec híyan tar de. Añára zodi Arkanor zominot añára ducmonoré mari ar zodi añára ziti faijjí de óile Arkanor zomin añárar. Te hé tolla bóli de asé, añárar koumottú beci buzón sa. Ki goillé añára hók faiyum de yián, añárattú larái gorá sára dec no faiyum, hók no faiyum. Internationalor faáth loi duñri duñri, ICC, ICJ loi uçánot áñtti áñtti théngor cendar hoóniya. Fura koumor bútore de asé sóiyi dilor sáte ham gorédde, mojbutir sáte jane male dil diyóre Arkanor zominor de asé mane ki Arkanor zominor modde nizor lou félaibolla toiyar óiye de endilla gorí ham gorédde ARSA tonzim uggúa. Ibá baade ar honíkkoré goni no farir, ar honíkkoré acá goríyo no farir, ar honíkkoré de asé mane ki ín buzáiti buzáiti zedún Ruáingga koumor fuain ókkol asó, átiyar dóijjo de asó, tuáñra no buzór falla. Buzíbolla kucíc goró, Arkanor zominot ze ham goró, dure dure ham no goijjó, foriyar decót boi no táikko, foriyar decór címar guijja boi no táikko. Endilla hámica hoóat accílam, ziín RSO, ARA, Islami Mas. Itaráre honó siní de no, honó din hotá hoiyí de yó nái, uggúa fathi ín loi. E tinnúa, ze tinnúa fathir nam dóijji, fathi ínor manúicoré honó din uggúa siní de yó nái. Na fúngor mazé hotá hoiyí de nái, na de asé tarár loi hotá hoi faittám, buzái óile faittám, bála hán lager. E manúic ín zodi Arkanor zominot ze larái goittó Mog bagir loi, tóile Moge dumettó hétunot añáráre dhoraitó de. Ehón dekí dekí RSO, ARA, Islami Mas. Itará uniform findí, átiyar húdun zuraiyé, fuain hodún thinnín diyé, fathi tinúaye ekkuthílla. Politik, politik, boói táigiyaré politik gorí gorí de asé mane tará zindigi haçai di féler. Kintu Arkanor zominor bútore zai uggúa guli fúçadde nái, eddin larái goródde nái. Hondilla politik iín? E larái soru samano zuraiyé, larái thinníno diyé, uniform findé, larái no gorédde óile ar uniform findé ar ade átiyar zurai ar ki gorédde ítara? E hotágan beci important, taráttu sual gorón sa. Lekin taráre sual goríbolla de honó contact nombor nái hísabe tarár loi honódin zuab sual gorí no farir. Aññí zodi ze honó uggúa fathir nombor faitam buli aññí nize sual goittám, tuáñra átiyar kiyólla zuraiyó, uniform kiyólla findó, thinnín kiyólla diyó, yián ekkána fusár loitam. Zodi Arkanor zominor azadilla uniform findé de óile, átiyar zuraiyé de óile, thinnín diyé de óile, toóu Arkanor zominot ze larái kiyólla no gorór, e hotágan fusár loibolla. Hon taráttu RSO, ARA, Islami Mas. Ítara fothú sailé Facebookot, YouTubeot uikká uikká nuaçe fán fothú. Uniform findí, átiyar fiçót loi, handót loi, sossa hábang gorí dahái. Cúndor saibolla honó uniform finda no foré. Cúndor saibolla átiyar honó zura no foré. Átiyar zura foré de, uniform finda foré de, azadi loibolla, decóre sólibolla, decóre kontrol goríbolla, zalem ducmonor mukabela goríbolla. Añáráre Arkanor zominot duwá zaleme de asé, ducmoni gorédde, zaladde. Añárar nize bade hoi fari, kiyólla zulum háidde aijja 1 bosór 2 bosór no. Bormar zalem gobormente 70 bosór dóri zulum goijjé. Zulum goitté goitté de asé mani baki no raké. Maa boinor izzot loi uddá de asé tará kelaiyé. E dui zulum goijjé. Mosóit, modarusa, din, dormo beggún borbad di felaiyé Islami dormore Arkanor zobinottún. Cíñor uddá háñri felaiyé e zalem Bormar militariye. Yar baade fitin noiya gorí terrorist Mog bagi uiththé. Hare zulum goríbolla? Hare zulum goríbolla? Ódode age dóri military zulum hádde uggúa de asé, niroc komzuri koum asé, Rohingya buli hoó. Híinore zulum goríbolla fitin honna uiththé? Terrorist Mog bagi. Furana ducmon, asól ducmon. Rohingya koumor furana ducmon óiye de, bafdadar dinna ducmon óiye de íba Mog. Hé Mogottu Mogor fuain uçíyaré Mog bagi e banaiyé. Rohingyare ficí felaibólla. Tóile añárar Rohingyar koumor ziín nojuwan ókkol asé, átiyaror fathi házar házar banaiyé, uáñt fudun, uáñt fudun, uáñt fudun, uáñt hozon, uáñt hozon, 10 zoinna, 20 zoinna, 1000 zoinna, 500 zoinna, 300 zoinna, fathir obáb nái. Añárar inkella hudá ham endilla. Oinno koume goré de iín endilla, añárar koume goré de inkella ar endilla. Añárar koumor bútore ettefak hoó de yián Allaye no de de né? Allar rahámot añárálla no lame de né? Añára saidde ki házar dhílla fathi no banai. Beggúne ettefak, unity óiyaré Arkanor zominot cókticáli uggúa fous boniyaré feci félo Mog bagire. Yad asé beggúne ARSAr uzu sai táikke de. Átiyar fathi aró zedún asé ine larái kiyólla no gorédde hoi faro né? Politik. Hoóde uitará larái goillé óran óizoggói. Moille tará morok, dec azad goillé tará gorok. Ar añára yó de asé átiyar dóri fathi banaiyí buli ói eçé Bangladecót boói táki sóoi gorí. Yunifom findí átiyar zuraiyí, larái no gorí, boói tákar mazé politik gorí, dec uitaráttu loiya ók, loiya óile baade de asé añára goli ar hókumot banaiyum buli. Mora foredde ARSA morok, jan mal hóssa gora foredde ARSA gorok, añára kessú jano hóssa no goijjum, roto hóssa no goijjum, tiañ foicá hóssa no goijjum. Añárattu asé de gulir dana uggúa de asé Arkanor zominor uzu zai no fúçaiyum. Ítarar moksód óiye de endilla. ARSAr moksód ó endilla. ARA Islami Maz ítarar moksód ó endilla. Ítarattú siyasot beci. Siyasot beci duwa. Politik gorédde. Hóde larái goijjí bangori gorí hóde gorá no foré. Ítarar moksód óiye hondilla? Larái saman zuraiyí, átiyar dóijji, larái no goijjum. Boói táikkum, politik goijjum. Ham gorí, ham gorí óran ók, moroiya morok. Ítarar moksód óiye de endilla. Laásottú larái, dec azad óile, añára yó larái goijjílam. Añárar yó de asé mani eddúr dóri hók diya foribó, añára bolla boóri diba, RSO, Islami Maz, ARA. Noóile taráttu hímmot nái, tará Arkanor zominor bútore góli no fare. Mondu, Busidong, agagura mó, zaga zaga mó, tarár berek ókkol, gáñthi ókkol mariyaré táki no fare. Héçe kiyólla no za bútor mikká. Yór mazé Bangladecór Naikkon Sorir murár mazé, adde Bandorbonor murár mazé, de asé héçe niki tarár gáñthi héçe ya, Bangladecór ekule. RSO, Islami Maz, ARA itará. Aró zoñlottú fotú dewá. Fotú udún mariyaré de de asé. Arkanor bútore añára engol. Hín Arkan niki? Gasór fata dekíle buzá za, hín de asé Bangladecór murá adde Bangladecór zoñlor fata di sailé buzá za. Fera boinna, zoñlor hañsá, miyúnda keñça, baade asé gudár hañsá, baade fera bon. Hín beggún Bangladecór címan no ni? Hínoré Arkan hoó de né? Ítarar Arkan yían niki Bangladecór bodhar gúijjar mazé hañsá yían. Taráttu zodi hímmot tákito, taráttu zodi mal samana bec tákito, taráttu zodi larái goríbar niyot tákito, hámaka siri fári Arkanor zominot Mog zeçé héçe zaiyaré larái goríbolla kucíc goitto no ni? Mog bagir thíkana tuwai tuwaiyaré zaiyaré mari faitto no ni? Tará ín gorí kiyólla no fare, no kiyólla gorér? Ítara hoódde ki larái no goijjum, politik goijjum de. Toi politik goríya dú habas ókkolor acá onora no goijjó. Ze bái ende zeddúr faror modot goró, saport goró, ARSAre mojbut goró. ARSAr mazé ya Allah dile 26,000, 27,000 lóti fous ói giyé goi. 40,000, 50,000 lóti ARSAr mazé fous furon óiye, en óile montor Arkanor zobin otometik azad ói zaiboi. Mog bagi zedún aibó aiyógoi Arkanor zobinot thibi no faribó, kiyólla no faribó de. Rohingyar fuain ezzon loi, Mog bagi 20 zon loi fuan. Tarforeyó Rohingyar fuain ezzon íba, Rohingyar nojuwan íba ezzon, 100 zonor uore barik zita táke. Eddur kabile kobul, Allaye tagot diyé de. Hétolla mor báiyain, fura zatiye Rohingya koum beggúne ARSAlla dua goríba, ARSAre muhábbot goríba, jane male zeddúr faro modot goríba. Añárattún koumolla larái goríya, jihad goríya, hók azadi tuwaiya, hókkorore, sóiyirore, imandarirore, ARSA asé de, ARSA tonzim eggúa asé de, ar honíkkoré biccác gorí no faribá. Uitará ham goré yá no, RSO yó ham goré yá no, ARA yó ham goré yá no, Islami Maaz ó ham goré yá no. Óito bóli, tará saádde ki, tará koumoré ekkán bála mesej di faitto. Aijja etodin añára nize baze ekkán kessú gorí de hon no fari, añára de asé ARSA loi aré mili aré join aré, añára fathi 12 14 wá no táki aré beggún mili uggúa mori miyai zaiyum boi, e uggúa mili aré de asé añára larái goijjum de, héen goitto faitto. Hé hotagán honó uggúa fathir galottú neille niya. ARSOr galottú yó no nele, Islami Mazor galottú yó no nele, ARA Nobi Hussainor partittú yó no niyole. Zar zar parti loi te uggwá dhoóñr komandar adde beci bahaduli tarár bútore. Bahaduli fúde bana parti banai boi táile no óto. Bahaduli yián dahá foribo Arkanor zobinot. Hono hoddúr tagot ola de larái goríyaré, Mog bagir loi larái goríyaré zodi thibi faijje de óile, te íbare hoó de bahaduli. ARSAr bahaduli to fura koume deikké. Arkanor zobinottú uçí, Arkanor zobinot larái goríyaré, Arkanor zobinor modde gáñthi mari e foijjonto thibi tái faijje de íba ARSA. Oinno honó uggwá tonzime faijje né? No fare. Arkanor zobinor modde Mog bagi terroristor gáñthi ókkol tuai tuai dinottú din hái hái aró homai félai de íba ARSA. Allaye héddur kuwot, tagot, cókti taráre diyé. Hár zoriya mozolum Rohingya zati ziíne zulum háiye, jenosaid háiye, ítarar dua ARSAr fúañti asé. Hétolla Arkanor zobinor modde Allaye kobul goijjé de mujahid buli ARSAre. Hétolla hár etebare laráir modde yó Allaye taráre zitar kamiyab gorár. Aijja Allaye tarár rizuk obor no goré, hánaye, lonaye, tágaye, honókkanttún honó thencon udda nái. Allar gabi modot, Allar gabi nosorot tarár fúañti asé. E mozolumor dua loiyaré. Ze koume zulum háiye, hé koumor hók loi dibolla tíyai dibo ekmatro ARSA. Eçé ar honikka no. Hétolla mor báiyain, ARSAr báiyaindólla buli beca beci dua goríyum. Fottí ekzone fañs ottó nomazor dua goríyum. Allaye zeén niki tarár usilar zoriya, mehénnotor jan malor kurbanir zoriya Arkanor azadi fura Rohingya koume faibolla buli. Ar dase RSO, Islami Maz, ARA, tarálla yó fura koume dua goró, Allaye taráre rahámotor nozore saiyóre ekkena hedayet golai dibolla tarár dilor modde. Taráre ekka Allaye hedayet dibolla buli hedayetor dua goró. Tará yó de Rohingyar fuain, saito buli Arkanor zobinot zaiyóre ze zettú faro héttu maro na Mog bagi terroristore, mithai felo, hótom gorí do Mog bagi terrorist zalem itarare. Aijja edún party tágonor baade keéngorí ARSAr party uggúa lagai di boi táiggé, sai táiggé, sai táiggé faijjé tará. Hétolla buli báiyain, iínoré Allaye dase hedayet dibolla buli dua goró.